Herdado susi institutu defesa di reitu balabarik, husi tina rihun rua san lu resin sia to tina rihun rua ronulu resin tolu, labarik hamutuk atu sia resin ma kontinua halo servisu iha fatin publiku. Hareba realidade ne, Procurador Geral Alfonso López Ateten, familia mak iha dever atu responsabiliza ba bem-estar no protese labarik no joven sira nebe iha hela perigu. Comprende, ya sa medida maka familia. Comunidade, no Estado, bele protege, no promove bem-estar. No desenvolvimento integral lavare, no jovem Sira, no Bela Perigo e Timor-Leste. No Atene, experiência na boa prática, russa realidade Sira, selo, no Bela não permite e implementa de Liotan, sistema de proteção balavare no jovem. No promove Sira de direito, no fote mudar referência, lei número 6/2003. Quando a promoção do direito na proteção da lavagem para os jovens. Presidente da Comissão F Parlamento Nacional, Maria Barreto Mos, russo consciência e amanhã a tu proteger o ansiranha direito. Sebolo atenção ba entidade soto roto, nomos liliu ba ia inanam ba líderes comunitários sira, nomos ba sociedade civil toma, o insa para tu bele, ia consciência, nomos ia obrigação a tu bele proteger labarik ni direto, nomos promove labarik ni direto iha itania familia iha itania familia iha komunidade nomos ba iha nasaun ida ne. Iha loron ronulu resin ida fulan fevereiro tina rihun rua ronulu resin tolu, presidente republika promulga ona lei kona ba proteção labarik no joven sira iha perigo, no tama iha vigor iha fulan marsu tina ne. Emerenciana Martins, Marito da Costa, GMN.